Kumita itani kak ayah Abu Atuman, rarepe-repe ila nahan, Raimai langsung, say rareman say syat, ma uma ehe imamoy ma iyah, amputi kangawat. So kak ayah haithia ima abu, ma maskan ka ka inyalawaan kusan 检疫站 rai kakas abuan. Ma iyah so amoy, ma misala kumat kararo, kayda haida ka kakseklaan hiya imamoy rai rareman. Moy rai mai langsung rareman, haino ma ashkanen ka pinaksakla nung puti ka kak ayah. Ako'y katiam ang puti ka kak ayah isa pataatila ka pinatawaw. Tabing hini kak ayah ki apo. Kumita isani kak ayah rarepe-repe atumal. Say rareman yo hawan ka tatini ki kurkuring rasak ditata. So nakino am el hayatumalan. Isa umaehe ka kamamamanran puti ka ngawat. Izi tumatikot say rareman ma iyah. 进入部落哦，一律哦佩戴口罩，保护自己也保护别人。我们商家的一律都是配合的。 Kaila say rareman maiyah kuma kumusa, susay paano puti ka maiyah rima risata, sabi ka kamamamanran, amoy lahini ray rareman. Isa, tikot na siya ka pinatawang ng puti ka kakayah ukay pailalod, isa kumusa amaskan ka 检疫站, puti haban na tumal ka maiyah moy. Nagini ang puti ka kakayah, rarepe-repe ray atang. 跟我们一起讨论，看要怎么处理，把这个事情把它弄好来。如果说真的疫情越来越严重，我们准备也是在门口实名制。建议公所来提报经费哈，来做一些相关的检疫哈，一方面也可以保护自己的家乡啊，也可以增加在地的一些短期的就业嘛哈。 苗栗县原民事务中心公社，nakini maskan ka 检疫站am kumita ka pau ka an ka rahil, patihagla hilatia ka idah sumingodaw ka kongso, ma sumatar ka kinat ino tooya, tatil hahal sa atang bau ka ewan chang,护目镜ki aruma kakrangian non puti ka kakaayeh. Ni awatain pinapatolotor.